Ò, nach tu tha ceart spaideil a-nochd. Ok, darling, ceart gu leòr. A h-uile càil agad. 'S e prògram agadsa a th' ann. Tapadh leat, Orlando. Mam! Mam! Tha am prògram a' dol a thòiseachadh! Halò, agus fàilte oirbh gu sreath ùr de Buaidh no Bàs! Is mise Cailean MacAmhlaigh agus tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil airson a' bhuaidh no Bàs! Tha sin ceart. Cò bhios ann? An tagh sibh Felicity? 'S e Felicity NicCorcadail an t-ainm a th' oirre. Aig 28, tha i anns a' phrìosan airson foighil a-rithist. Tha i air 3 billean not a ghoid bho chompanaidhean àrachais. Ach le ur cuideachadh-sa, 's urrainn dhuinn stad a chur oirre. Cuir fòn thugainn agus cuiridh sinne i gu bàs fo ultach airgid. No 's dòcha gun tagh sibh Màiri NicLeòid. Dìreach 26 le aodann mar aingeal, ach ma bheir thu sùil cheàrr oirre, bidh tu marbh ann an diog. Thuirt i gun do thagh i cnap-adhairc Louboutin airson murt am fear-pòsta aice, oir bha an dath dearg a' dol leis an fhuil. Ach ma bhòtas sibh air a son, cuimhnichibh i ris an fhear seo. Agus mu dheireadh, 's e Rabbie a th' air, 23, ach tha e air a ghoid bho thairis air 200 cailleach. Mura robh sinne aig Buaidh no Bàs air grèim fhaighinn air, 's dòcha gum biodh e air goid bho do sheanmhair-sa an-dràsta. 'S urrainn dhutsa dèanamh cinnteach gu bheil do sheanmhair sàbhailte. Cuir fòn thugainn is seallaidh 20 cailleach dha dè dìreach a tha iad a' smaoineachadh. 6 uairean feasgar, tha Rabbie agus Felicity fhathast a' cluich cairtean. Tha mi an dòchas gun gluais iad mu dheidhinn. Tha daoine agamsa air an taobh a-muigh. Nì mise a-mach ro dheireadh na seachdain. Na bi ro chinnteach mu dheidhinn sin. Cluiche cairtean, a bheil? Sin an cairt agamsa. Dè? Leamsa a tha a' chairt sin. A bheil thu a' cantainn gur e mealltair a th' annam? Tha, seall. Mealltair! Dè? Ma, ma, ma. Gabh mo leisgeul, Amelia. Bidh sinn deiseil ann an 5 mionaidean. Max mo rap! Amelia, dè fo rian a bha siud? Dè? Rinn mi an rud a chaidh iarraidh orm. Aidh, ach dè mu dheidhinn Màiri? Tha triùir farpaiseach ann, chan e dithis a-mhàin idir. Ò, duilich, Cailean. Duda, 's e Maighstir MacColla a th' ann dhutsa. Ah, chan eil thu feum sam bith. Carson a tha thu fiù 's ag obair an seo? 'S e prògram agamsa a th' ann. Ò! Treas turas an t-seachdain seo. Haidh, an cuala tu na thuirt Rabbie mu do dheidhinn? Cha chuala, dè bh' ann? Thuirt e gu bheil thu lag is gur e beagnach beag a th' annad, is thuirt Felicity nach e fiù 's murtair ceart a th' annad, is gu bheil brògan àrd na b' àill orm dìreach gun tur. Uill, seall air seo. Oi! Sibhse! Tha mi gam mhurtadh! Hey! Hey! Oh! Tha mise ag iarraidh bhòtadh airson Màiri. Tha mise ag iarraidh bhòtadh airson Rabbie. Uill, sin e. Tha na loidhnichean a-nis dùinte, cha ghabh sinn bhòt sam bith eile. Ann an diog, gheibh sinn a-mach cò tha a' buaidh is cò tha a' bàsachadh! 'S e am prìosanaich a tha a' dol a bhith air cur gu bàs a-nochd. Rabbie and Robert! Dìreach a-steach an seo. Ceart. Tapadh leat. Nach eil Granny math air an telly? Tapadh leat, Orlando. Bha sin àlainn a-rithist. Ach, bha e prògram math a bh' ann sin. Bha thu àlainn.